La vida cambia de verdad cuando dejas de intentar agradar a todos. Porque vivir para complacer a los demás es como correr en una cinta. Te cansas pero no avanzas. No importa cuánto te esfuerces, siempre habrá alguien que te critique, que vea defectos o que simplemente ignore lo que haces. Y está bien. No naciste para encajar en el mundo de los demás, naciste para construir el tuyo. Cuando dejas de cambiar solo para ser aceptado, empiezas a verte de verdad. Empiezas a valorarte. Te das cuenta de que decir no es ser grosero, es cuidarte. Que alejarte de quien solo te hunde no es frialdad, es libertad. Poner tu paz por encima de la opinión de los demás no es orgullo, es evolución. La vida cambia cuando entiendes que ya no tienes que demostrarle nada a nadie. Tu valor no depende de me gusta, elogios ni aprobación.